أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم، وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين. ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سميتك Asyiqah Salsabila binta Aditya Rahman. Barakallahu lahum. Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بارك لنا في أزواجنا وذريتنا ولا تضرهم ووفقنا وإياهم لطاعتك وارزقنا برهم. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا بزمرة أهل الإيمان برحمتك يا أرحم يا رحمن. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، وأتوب على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: نحن آل باعلوي سلفنا وخلفنا من أهل الظن الجميل بالله. Kami orang-orang keturunan Rasulullah, zuriatnya Rasulullah yang mengikuti akan Rasulullah, mereka semua min ahli dhannil jamil billah, adalah hati mereka selalu bersangka baik dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada pernah tapikir di hati mereka, di pikiran mereka handak menyalahkan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi behual, berdebat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatinya mereka telah punya prinsip, apapun yang dilakukan oleh Allah, nikmat ataupun bala, semuanya adalah bagus dan baik. Allah kasih nikmat, mereka menganggap bagus. Allah memberi bala, mereka menganggap bagus. Itulah hatinya mereka. Fakun hasanadh-dhanni bi rabbika 'inda kulli ni'matin wa baliyah. Maka di dalam kitabnya Said Ahmad Zaini Dahlan berkata, muftinya Makkah, hendaklah engkau selalu menganggap bagus pemberian yang dari Allah. Baik Allah mendatangkan nikmat, hati kita tetap menganggap bagus. Atau ketika Tuhan mendatangkan bala, tetap kita beranggapan dan berpikiran bagus. Faqad yajhalu ba'dun nas. Kata beliau, ada sebagian orang nang bungul, kada belajar agama. Fayadhunnu anna syiddatal bala wa kathratah innama tanzilu atau tunzalu bil abdi lihawanih. Ujar inya bapikiran, menilai bahwa urang nang dapat bala itu dihina oleh Allah. Ini pikirannya dia. Kenapa jadi sampai dia berpikir begitu? Karena di otaknya dia telah punya pendapat bila sugih mulia, bila miskin hina. Utaknya, pikirannya memutuskan urang sugih itu hebat, urang sugih itu beruntung. Adapun orang miskin hina, orang miskin rugi hidupnya. Akhirnya pas kena dirinya hidupnya miskin, inya itu berpikiran bahwa Tuhan telah maulahakan kehinaan lawan dirinya. Lawan urang tu sudah nyata dinilainya, bila urang tu miskin, hina jarnya. Bila urang tu sugih, mulia. Si anu tu gajinya sebulan 50 M, si anu tu gajinya sebulan 10 M, untungnya inya. Hah? Nyawa apa? Gawian membeca aja. Paling dapat 50 ribu sehari. Apa nang nyawa banggaakan? Apa nang nyawa harat-haratakan? Tapancing tukang beca. Merasa hina dengan jadi tukang beca. Marasa hina jadi gajih sa 50 ribu aja sehari, membeca aja pang. Akhirnya bapikir merampok. atau bapikir nang lain. Tujuannya sugih. Pikirannya, pendapatnya sugih tu mulia, dimuliaakan orang. Miskin itu hina, dihinaakan orang. Pendapat inilah yang kemudian bila urang dapat bala, ujar inya Tuhan mahinaakan. Bila inya dapat bala, Tuhan mahinaakan. Padahal balil abdu yubtala ala hasabi dinih. Asal orang itu baiman aja, asal orang itu Islam aja, bila Allah turunkan bala lawan orang itu, itu tolak ukur iman dan ma'rifatnya. Semakin gonol balanya, berarti semakin tinggi imannya. Semakin banyak balanya, semakin hebat imannya. Seseorang didatangkan bala kepadanya ala hasabi dinih, sekedar sebatas iman yang ada di hati. Urang nang kada suah dapat bala itu imannya ditanyaakan. Seumuran kada suah dapat bala, urang tu imannya mangulibir bawang. Bisa jadi imannya KTP aja. Maka KTP di sini artinya kada tapi pintar. Malah dengan bala, dengan musibah, itu ukuran iman. Nabi Isa dengan pangkatnya ulul azmi dapat musibah penuh, banyak. Bahkan minum hanya dari air hujan, amun hujan. Amun kada hujan, kada dapat minuman. Kadang-kadang makan sayur amun musim rumput hidup. Amun musim kemarau rumput karing. Kadada basayur-sayuran. Bahkan meninggalnya pun dalam keadaan tidak punya harta apa-apa. Menghinakan-kah Allah dengan Nabi Isa? Apakah Allah dengan cara itu menurunkan derajat Nabi Isa? Enggak, malah cara itu Tuhan menaikakan derajat Nabi Isa. Kalu pang urang nang miskin tu hina tu Nabi Isa. Disayangi banar oleh Allah, dicintai banar oleh Allah, hidup beliau miskin. Kalu pang orang garing bepikiran Tuhan kada sayang, tuh Nabi Ayub penuh penyakit. Saking penyakitnya pulang dipitnah urang kampung, penyakit sidin menular, diusir dari kampung. Nabi Ayub, kalau ada nang bepikiran urang garing tu kada disayang Tuhan, tuh Nabi Ayub disayangi banar oleh Allah, dicintai banar oleh Allah, digaringakan Tuhan. Utak kita nang stres, nah mintu aja sudah. Nang bepikiran nang kada-kada. Apabila kita melihat saudara kita seagama dapat bala, dapat musibah, harusnya kita berpikir, bisa jadi imannya gonol, bisa jadi pangkatnya tinggi, sampai ujiannya gaduk-gaduk. Unda ni kada sing dapat balaan. Katawa-katawa, kalikik-kalikik. Kada pernah unda merasakan bala musibah, hidup unda nyaman. Bila unda handak nukar wadai, ada duitnya. Bila handak nukar baras, ada duitnya. Bila handak bejalan, pokoknya senang terus. Hadang dulu. Nang kada sing dapat ujian lawan bala ni nah, jangan katawa-katawa, kalu nyawa iman mangulibir bawang. Tu Fir'aun seumuran kada suah sakit gigi. Kenapa? Karena gigi sidin sautingannya jua. Oleh karena itu, fakun hasanadh-dhanni billah. Kita jangan dulu bepikiran nang kada-kada lawan Tuhan. Tuhan menggaringakan, Tuhan sayang. Tuhan memiskinakan, Tuhan sayang. Urang sebelah rumah nukar sate, nukar itik panggang, kita handak ai, duit dede. Handak banar. Memaginnya anu baunya itik panggang tu nah, kana hidung kita. Uma nang ngaran penuh derita liur. Titik liur. Mencium bau itik panggang tadi. Uma nang guguran liurnya, gigi kadada jua. Kadada lagi anu, apa ngarannya, siring. Gigi habis dah. Jadi rumbih anu banyu liur gugur kaluar. Pasti tepikir normalnya manusia. Melihat pulang urang makan sate, hah, seorang, jangan sate, kepala sapet kada kawa nukar. Allah kada sayangkah lawan kita? Mun kada sayang, tuh Nabi Isa apa kisahnya? Tuh Nabi Ayub apa kisahnya? Malah dengan itu Allah menyayangi kita. Sampai ketika seorang hamba yang kada mengerti, "Ya Allah, betapa kada adilnya pian. Kaya apa pian ini menyayangi ulun, urang sebelah nukar sate, urang sebelah nukar itik, ulun nang ini pian sakiti." Jadi jar Tuhan, "Utuh Lenong, kayapa lagi unda menyayangi nyawa? Ini cara unda menyayangi nyawa. Ini cara unda mencintai nyawa. Mun unda ubah, unda kada sayang lagi lawan nyawa. Nang ini cara nang unda menyayangi." Bubuhan nang kuliah dapat titel jurusan masing-masing, malamar belum tentu diterima. Kujuk-kujuk kasian. Mulai di kampung halaman melamar sampai ke Arasy. Kada diterima. Pasti bepikiran, ini ujian. Ini ujian. Belum lagi kekawanan, nyawa ja jar nang kada diterima lagi, nang lain terima urang berataan sudah. Dasar nyawa ni jar metu jua. Belum lagi kuitan pulang, nyawa ni nih tuntung kuliah, begawi kadada, kada kawa diterima urang, yaitu dasar hantu ni. Balum lagi ta. Padahal inya ni sudah lamar sini, lamar sini, lamar sini, kada diterima. Ujian. Siapa yang bisa mengerti ini cinta? Siapa yang bisa mengerti ini sayangnya Allah? Siapa? Orang yang hatinya bersih. Nabi dan Allah pernah berkata bahwa sesungguhnya sekedar iman, sekedar itu ujian. Alam ya'ni lilladzina amanu, ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Idza ahabballahu 'abdan ibtala. Nah, jadi coba kita belajar berpikir positif. Kenapa yu unda ni ja melamar ditolak urang tarus? Padahal unda ni muha kaya urang jua. Mun hirang kada jua pang, cuma coklat tuha. Mbah mun hirang kada jua pang, cuma coklat tuha. Miskin kada jua, ada ja duit di dompet. 2000. Pipikat nih. Kada jua jar. Kurang apa unda ni lagi? Tapi unda melamar ke si unda kada jua nang modal tahu diri jua unda jar mbah caramin keadaan diri unda, unda kada jua handak nang urang nang pina harat-harat tuh, unda nang sedang-sedang aja urangnya sesuai dengan kedudukan diri unda itu, bahwa unda tuh duduk di burit. Tapi urang kada nang mau menerima unda ni jar. Tuhan sayang, itu aja. Utak kita ni jangan negatif. Ni kenapa yu jar Tuhan nang kaya ini, kada adil lah, bungul banar aja. Kakawanan dan nang sejaman kuliah lawan unda sudah beranakan berataannya. Unda ja lagi nang orang mengocok ja tiap hari. Kada sing kawinan, kada adil banar Allah ni lawan unda jar. Ni, ni jahat nih. Nih. Coba, Tuhan sayang lawan unda. Sayangnya di mana? Ada tak? Bila kita kada dapat Tuhan sayang, sangka baik. Ada tak? Jar nang kawin bagus bujangan, hen, lucu jua lah. Ujar nang bujangan bagus kawin, hen, lucu lah. Iya nang jar si Utuh lawan si Anang. Jar Utuh tuh, apa pendapat nyawa, ujar Anang nih, Anang tuh kawin dah. Jadi jar Anang, pendapat nyawa tentang hidup nih bagus kada kawin, Nang ai. Ujar Anang, menurut unda bagus kawin. Utuh marahkan nang kawin bagus kada kawin, nang kada kawin bahkan bagus kawin. Datang kantut lebong nih. Orang ketiga datang, ditakuninya oleh Utuh lawan Anang, eh, kantut lebong, anu, menurut nyawa hidup ni nyaman apa? Buhan nyawa dua apa, ngapa kada dangar tadi? Jadi jar Utuh nang sudah kawin bagus bujangan. Ujar Anang nang balum kawin bagus kawin. Nah, menurut unda, ujar kantut lebong, bagus mengocok. Dulu waktu bujangan utak ni kawin ja. Imbah sudah kawin bapikir pulang handak mambujang. Bulikakan bujang ulun Tuhan ai jar, ya Allah jar Tuhan, nang mambujangi nyawa. Nah, kita harus berpikir nang dijulung Tuhan ini nah, ini nang bagus. Jadi nang kawin bapadah bagus kawin, nang bujangan bapadah bagus bujangan, jangan tapahurup. Nang bujangan bapendapat bagus kawin, nang kawin bapendapat bagus bujangan, jadi inya marasa inya kada bagus saat ini. Tu utak negatif. Utak tu negatif. Ujar orang kota, bagus di desa. Ujar urang desa, nyaman di kota. Datang kantut lebong pulang. Betakun pulang nang buhan kota lawan desa nih. Menurut nyawa pang tut lebong, unda ja nyaman di hutan. Nah. Kita belajar memahami nang ada ni nang nyaman, jangan kada melihat. Ujar urang kota nyaman di desa, berarti di kota tu sakit, berarti inya hidup penuh derita, padahal di situ ada kebaikan dan rahmat. Nah, orang desa pulang baucap nyaman di kota, segalanya ada. Jadi urang desa ni sakit hati jua hidup. Jadi nang di kota sakit hati, nang di desa sakit hati, nang nyaman di hutan. Jelaskah? Paham haja kah? Nah. Mun orang desa bapikiran, "Ya Allah, makasih pian julungi macam-macam nikmat kepada ulun ini itu ini," senang. Orang kota pang jua, "Alhamdulillah ya Allah, banyak nikmat yang kau beri ini," pikiran nang baik-baik aja, senang hidupnya. Nang di hutan pang hidup bapikir positif jua, lalu senang berataan. Namun tapahurup ni nang ku bingung. Ada nang lucu lagi, unda ni jar hakun ja jadi bibini pada lalaki, kan lucu lagi. Ada nang bibini pulang bapikir, unda hakun jadi lalaki pada bibini jar. Bagus saja ikam jadi lalaki, ikam syukuri. Jadi bibini, ikam terima. Kada nang itu jar bebinian, bagus lalakian nyaman jar. Ada nang lalakian ni sakahandak inya jar. Macam kelakuan inya kada apa ai jar. Bah sudah bebinian tabatas jar. Bagus lalakian pada bibini, jadi lalakian pulang nyaman jadi bini. Han. Nang lalakian handak jadi bibini, nang bibini handak jadi lalaki. Datang kantut lebong pulang. Unda jar kantut lebong bagus wadam. Seberataan memandang urang nang bagus, padahal di awak kita ini Tuhan kasih baik dan bagus sudah. Bujuran tak? Maka kanapakah kita ni bungul bin tambuk bin oon? Paham? Mudahan, mudahan, mudahan. Gaji 50.000 sehari bagus saja daripada kadada lalu. Nang kadada pang bisi duit bagus saja. Tuh kan, sudah kada baduit, kada baduit, kada kawa jalan nah pulang. Nang kadada duit, kada kawa bajalan pulang, bagus saja. Tu pang sikung, sudah kada baduit, kada kawa bajalan, tuli ya pulang. Bagus saja, bagus terus. Sudah kada baduit, kada kawa bajalan, tuli ya pulang. Bagus saja di sini. Tu pang mati tuh, tuh, tuh. Bagus terus. Pokoknya hidup di dunia ni untuk urusan dunia bagus terus. Ada nang kawa nukar salawar misalnya katok tu nang talarang, bagus. Ada nang bola salawar katok tu kain galapung. Kain galapung ditarasnya, ulahnya salawar katok. Becap 250 kilogram. Maka andakan 250 kilogram tuh pas di senjatanya nih nah. Nih, 250 kilogram nih bayangkan. Ya nang malam pertama kawin bebiniannya siup. Mabaratnya ampun laki kok, jar nang bini. Kada tahu salawar katoknya kain galapung. Urang bahari kada kawa manggosok, di mana diandak urang? Bawah tilam. Nah, lipat-lipat andak bawah tilam, sudah ai. Rapi banar buruk urang bahari. Gosokan gin raja barat. Sudah besinya barat, bara pulang banyala di dalam situ. Nang itu ditunjul mintu gin rata baju, barat badahulu sudah. Mun kada bisa tu mangipas nang barat itu, melatik kena baju nang digosok. Rapi tapi baluang. Ini kada bisa kayapa. Nah, wahini ada gosokan listrik pulang, ada pulang gosokan otomatis. Nah, bisa ada kena ke depannya nang kaya urang anu surat kertas tuh, buat dalam anu, ngis, keluar rata, kancingnya hilangan. Rata tadi pang. Nah, pokoknya nang kain galapung, hidup unda penuh nikmat. Nang larang sedikit katok, hidup unda penuh nikmat. Nikmat terus. Menurut nyawa hidup apa nang nyaman nang unda sekarang terima? Apa nang nyawa terima sekarang? Ya sekarang nih pang. Ini nang bagus lawan unda. Ini nang bagus lawan unda. Unda handak bapindah kada kawa jua. Nang ini, bah, nang gagaringan tarus ni bagus lah. Bagus. Di mana bagusnya? Dosa unda diampuni. Di mana bagusnya? Unda kada tapi bajalan lagi, garing. Unda tahulah bilanya waktu sehat nyawa seharian tuh di rumah paling sejam. Semingguan, seminggu tujuh kali sejam berapa? 7 jam ja nda di rumah seminggu. Rumah menyiwa. Bayarannya tatap. Unda begadang, no, jalanan ke situ kemari. Kena sur sana, sur sini, bulik ke rumah tuh setumat aja. Rumah menyewa. Guring gin dah anu di halaman masigit guring. Guring tuh di bawah pohon hutan Sabilal Muhtadin tuh. Mungut di situ lawan bebinian. Iya kah? Pas garing, lo mungut ai di rumah. Hah. Bagus aja. Ulun ni guru ai jar umpat betakon lawan pian, kawin ulun 20 tahun sudah jar anu, sampai wahini jua ulun balum beranakan. Apa maksud ikam jako? Doakan ai ulun supaya beranakan. Hadang lu jako. Nang datang ni lakian. Hadang dulu. Anu, sekali pang lagi bepander, kalau aku salah paham. Anu guru ai, ulun ni kawin 20 tahun sudah. Imbah tu pang sampai wahini nah kadada beranakan. Imbah tu pang doakan ai ulun supaya beranakan. Jadi jakulah, mun akal aku pintar ai, bagusnya ikam ni kada beranakan. Guru jar, urang kawin tu kan pasti mancari juriat. Kada jaku, aku malah kada usah bijim nah. Aku bebincalak aja nah jaku. Ikam ni bagus kada beranak. Kenapa guru jar? Amun beranak tumbur surat kabar. Lalakian beranak, ayo. Kada usah lalakian beranak, lalakianan betianan ni gin tumbur sudah surat kabar. Siapa nang memperkosa? Jalan mana memperkosanya? Maka tu tunjuk mengaji. Ya apa diperkosa? Berarti jalan belakang lah masuknya. Mun jalan belakang, kenapa betianannya di muka? Tumbur surat kabar. Payu, sampainya melahirakan payu banar. Kada guru ai, maksud ulun ya bini ulun. Oh, bini kam ya. Supaya beranakan nah bini ulun. Kita ni jar ulun lah, kita ni disuruh pintar ai bausaha. Maksud pian guru, ikam gawi ai kalo bini ikam tuh. Uma guru ai siang malam. Sudah kalo, sudah. Uma, percaya kah pian guru? Kada, maksudku sudah kalo. Sudah ulun siang ulun tutui, malam ulun tutui. Mbah tu pang. Nah, iya cuma kada mau betianan. Nah, iya pang, kita ni bausaha dibari betianan bagus, kada betianan bagus. Bagus ja harap Indonesia bagus. Kada handak jua guru ai nang kaya urang tuh manimang-nimang. Uma gampang, timang umanya. Uma guru, awak ulun halus, umanya gaduk. Gampang ulah ayunan. Buat umanya di ayunan juhung mah. Maksudnya, inya ini mangarasi bahwa beranakan itu bagus, kada beranakan kada bagus. Supaya inya bisa memahami, inya harus sadar, silakan berharap, tapi jangan mangarasi. Nang hari ini ja kada beranakan, bagus. Udah. Hari ini kada betianan, bagus. Tapi tutui. Kada batianan, tutui. Kada batianan. Mana bagusnya? Kada tahu, pokok bagus. Ya, bagus terus. Mudahan kawa kita kaya itu. Mudahan hidup kita kada tahual dengan Allah. Mudahan hidup kita kada bapalampangan lawan Allah Ta'ala. Mudahan kawa, Tuhan, bagus aja Tuhan, ya kan? Wa kullu fi'lik jamil. Semua yang Tuhan datangkan, nikmat kah, bala kah, jamil, semua bagus. Mudahan, mudahan. Apalagi nang anum-anuman ni nah, ya Allah. Jangan pikiran nang modal nasib hidup unda lah jar. Miskin, penuh derita. Abah unda tukang beca, unda bagawi kaya ini. Ya ini, unda urang hina. Kada pitarai, miskin tu kada hina, bujuran. Kada, kada. Orang miskin kada hina. Jangan orang miskin merasa hina. Jangan orang sugih merasa mulia. Kada pintarai. Bujuran, bujuran, bujuran. Nah. Hah? Kadada. Kalau pang orang miskin hina, orang sugih mulia, malah agama melarang ketika bapangantenan, orang sugih dihususakan, orang miskin dilainakan. Jangan datangi pangantenan kaya itu. Kan agama membela orang miskin, sama haja lakonnya. Apa belainnya? Sama tia manusia jua, baju banar ai belain pahadangan, pahadangan sugih, pahadangan miskin bisa tabalik jukung. Ya kalo? Nang miskin jadi sugih, nang sugih jadi miskin, bisa. Siapa tahu? Nang miskin belawasan miskin, bisa jua. Nang sugih belawasan sugih, bisa jua. Saraba bisa. Pokoknya bagus terus. Mudahan kawa. Ini nang kita hadir-hadir, nah, bebinian tu intu jua. Begalang sebuting, begos. Begalang lima buting, begos. Begalang 10 buting, begos. Kada begegalangan, begos. Nah. Bakalung sekilo, begos. Bakakalung pulang 5 kilo, begos. Bakalung misalnya 100 kilo, hadang dulu lah. Bagus lah ya. Di sini nah di dulu 100 kilo. Nih kada bagus lagi. Maka duit tu jar hat, maka duit tu bagus. Bila sugih banar bagus. Nah, sekarang ada pang nih 100 kilo di gulu sini. Bagus kegilaan dah. Kada kita pakai akal aja. Kikira aku gilaan sekolah ya. Oma 100 kilo di sini nah, bebungulan, bejalan nah, tapair-pair. Mamandang nang 100 kilo nih nih, kada gegampangan. Maka anu batu permata anu 50 kilo, gonol. Nah, nang tapair nitu. Bebungulan. Lah, santai aja. Bagus terus, isuk nah. Sampai sore hadangi rezeki kasing datangan, mahadangi di kamar teh kasing datangan. Tu hadangi di toko, insya Allah ada rezeki. Tu hadangi di beca, insya Allah ada rezeki. Ya Allah. Handak minta tolong Tuhan ja. Unjun. Ini kada nah di kalambu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tuhan, napa? Takajut Tuhan dikiaunya. Bakakajutan. Tuhan, napa? Gitu. Tuhan siap jua tarus. Ente kawa kah? Habis, Tuhan. Turun, ambil unjunan maunjun atau ambil duit nukar. Ya Allah. Minta lawan Tuhan caranya kaya itu. Caranya ada. Nah, wayah-wayah cara cukup, Tuhan sudah membari, ada ai jua. Uma, maunjun sudah tantarannya basampuk buku. Kawatnya kawat papuyu, umpannya barian guru. Lagi gampang kalah. Maunjunnya di padang papuyu. Wadah. Kawan ni kada kasisitan. Sip. Maka mun kaya itu aja nah masuk dalam wadah. Ada seorang nih pelampung nih. Asa bergerak aja pelampung tuh, tiup angin. Sisit habis umpan. Timbai pulang, bergerak sisit habis umpan. Rupanya papuyu nang di kawatnya ini batangan so. Ini mbah kutil-kutilnya ambilnya set makan. Lalu cukup syarat sudah, belum tentu jua dibari Tuhan. Cukup sudah melihat lawan papuyunya noh. Bano bakaliaran, timbai umpan, mbah diciumnya bundur. Kada mangarti jua. Lalu nang ngaran sangkal. Tangan guru ni kada babasuh sako jar. Tangan guru padahalnya kada babasuh. Sangkal. Guru salahakannya. Padahal sorang bisa jadi ada salah lawan Tuhan. Bisa jua Tuhan handak menyayangi, naikakan derajat, caranya kaini. Nyo tahulah jar Tuhan. Unda namun mangenaakan lawan nyawa papuyu sepikul, kawa jar Tuhan. Setengah pikul kawa. Sekilo kawa. Apa kurangnya unda? Nyawa tahu kalo innallaha ala kulli syai'in qadir. Tahu kalo lawan unda. Tapi unda kada handak membari nyawa puyu. Kenapa? Karena unda kada handak beolah engken di hati nyawa. Unda sayang lawan nyawa. Nyawa ini lebih harta engken. Coba ai dulu Tuhan ai jar. Nah, mangaras kita bualnya manusia ini. Ngongol mana jar Tuhan mangaras. Unda tahu jar Tuhan. Nyawa bila dibari duit engken, bila kada dibari duit kada engken. Berarti bagus napa? Bagus baduit dan pemurah lah. Itu kita nang menjawab. Ada kawan nih, terus, terus, wah. Tiga sekali angkat. Tes, kung sekali masuk ke dalam wadah, lagi beinian pauyunya jadi anu. Han dimapa lagi ikam? Nah. Tuhan tuh sudah siang malam ikam tahu kada menghibur hambanya. Tuhan tuh siang malam sudah melocoi hambanya. Caranya cara Tuhan, cuma kita nang kada paham karena kita bebungulan, bebegoan. Bujuran, siang malam Tuhan menghibur kita. Caranya cara Tuhan, ada nang dijulung Tuhan nikmat, ada nang dijulung Tuhan bala. Nang salah tuh kita bepilih. Bagus, bagus. Nah, itu aja dah. Bagus. Kemudian qala Syekh Abdul Aziz Ad-Dairaini, ini nasihat-nasihat ulun ambil dari kitab Taqribul Usul. Menjelaskan tentang husnudzan billah itu tadi. Man arada annal wujuda kullahu yumidduhu bil khair falyaj'al nafsahu tahta khalqi kullihim fid darajah. Nah, ini ada amalan bagus diamalakan. Barang siapa handak alam semesta nih menyayangi lawan inya, membantu lawan inya, manulungi lawan inya. Apa aja kebaikan inya dibantu oleh alam semesta, artinya dibantu oleh Allah melewat alam semesta. Jaka bejualan pemayuan, Allah nang menukari, cuma melewat alam semesta, ya pembeli-pembeli. Hah? Jaka bakebun dah, bebuah kebunnya, Allah nang memberi rejeki lawan inya, cuma lewat pohon dan kebun. Semua tunduk kepada inya, Semua manulungi lawan inya. Apa amalan? Hadang dulu, minum kopi dulu lah. Falyaj'al nafsahu tahtal khalqi kullihim fid darajah. Hendaklah dia menilai semua orang baik, inyalah nang perigatnya. Itu aja. Semua orang bagus, unda aja nang rigat. Ini cara husnudzan binnas. Menilai ada tadi Allah kisahnya nang jangan kita hual, jangan kita jahati, jangan kita nilai kada bagus. Bukan nikmat bala bagus. Nah, sekarang ada semua nang ini nah, kita padahakan mereka bagus, unda aja nang rigat. Jadi melihat ini bagus, melihat ini bagus, melihat ini bagus, bagus, bagus. Paham? Orang tawaf di Baitullah akan mendapat madad kulluh. Semua nur, semua berkah, semua kelebihan yang dimiliki oleh masing-masing manusia yang tawaf akan dijulung kepada inya apabila inya memandang semua yang tawaf bagus, unda aja lagi nang rigat. Nah, dahanu, nah, dahanu tu nah bahasa Indonesianya. Dahanu. Oh, kadang-kadang. Wayah-wayah lah. Kita ini maitihi atau taitihi kejelekan orang, memang ada kejelekan manusia itu. Siapa nang kada bisi jelek? Taitihi. Lalu imbah taitihi, lalu tanilai hina. Imbah menilai hina, lalu menilai diri harat. Itu nang biasa. Nang kita amalakan siang dan malam. Kita merasa harat pada urang, urang hina pada kita. Itu nang kita amalakan siang malam, pagi sore, mentang-mentang lagi pulang sekolah di pondokan aja, dari anum sampai ke tuha, kada suah mengikuti botol, minum minuman karas, lalu merasa suci ai. Ada urang nang di luar pondokan, obat, minum minuman karas, ini itu maksiat nang dijalaninya, lalu menghinakan ai. Tidak akan orang itu mendapat madad dari Allah melewat alam semesta. Karena inya mendudukkan dirinya di tempat yang tinggi, sedangkan makhluk didudukakannya di tempat yang rendah. Apakah air itu bisa naik ke atas, ataukah air itu turunnya ke bawah? Madad, bantuan Allah, rahmat Allah akan tercurah dari atas turun ke bawah. Air itu bila gugur, gugur ke bawah. Adalah air itu gugur ke atas? Gugur. Sambatannya gugur. Maka supaya dapat banyu, dudukakanlah diri di paling bawah daripada tempat. Nah, supaya dapat bantuan Allah, dudukakanlah diri di paling rendah dari kedudukan makhluk. Karena Allah menyalurkan bantuannya lewat keran-keran makhluk yang ada. Berandah pun, betunduk pun. Hah? Kita hidup minta berkat, bukan memberi berkat. Nah, itu ya. Mun kita minta berkat lawan urang, berarti harat urang pada kita. Mintu aja. Si anu tu guru ai, wahini maling guru ai. Becucuntan aja gawiannya. Iyalah. Siapa tahu dosanya ikas mencuntan tu ja. Ada dosa kita ni sudah ujub, ria, sombong, takabur, nyambati urang pulang. Berapa buting dosa di awak kita? Ini sebuting aja, nangapa mencuntan? Itu banar ai. Ada kita ni menyeraput, itu sebuting, ini 10, berarti bagus siapa? Bagus nang sebuting pada nang 10. Nah, mudahan berkat inya nang sebuting tu nah menggawi dosa unda ni 10, mudahan unda diampuni dosa. Malah begitu kalimat yang keluar dari mulut orang yang sangka baik dan menilai baik dengan manusia. Inya dudukakan dirinya di tempat yang paling hina dari semua tempat yang ada. Dan dia dudukan manusia di tempat yang mulia semulia-mulianya. Dihormati siapa pun. Maka akan turun madat bantuan dan pertolongan Allah melewat makhluk-makhluk yang ada kepada dirinya. Paham? Logika aja tuh bujur. Nah, jadi kadang-kadang tu lah Allah, tuan guru meninggal, nang ngaran lah Allah handak membantu. Tacut nih umpat maangkatakan. Inya handak dapat berkat inya. Kenapa jadi tacut nih suka sama tuan guru itu? Tuan gurunya jua tahu diri, tawaduk lawan si tacut ngini. Malah di masa hidupnya tuan guru ini menganggap bisa jadi temulia tacut pada unda. Bisa jadi tederajat tinggi tacut pada unda. Unda melihat inya tacut bujur aja bakalahi, bakalahi. Tapi siapa tahu hatinya tawaduk. Siapa tahu hatinya sangka baik. Siapa tahu hatinya artinya bagus-bagus aja. Unda nini bujur aja kada tacut, cuma ngaran sombong gaduk di awak unda. Nang ngaran menilai urang jelek gaduk di awak unda. Nah, dosa unda ni tegonol pada dosa tacut inya. Dosa unda di hati, dosa unda, dosa inya di luar, bisa jadi temulia inya pada unda. Malah unda nang minta berkat inya ni kawa mengurangi dosa, unda ni masih jauh lagi banyak diisi dosa. Nang ini ikas tacutnya aja nakal. Tacut tu kan tampar tinjak, tampar tinjak, itu kelakuan di luar aja. Jadi bisa jadinya bersih, mudahan di sidin dapat berkat. Gara-gara itu Allah yumidduhu bil khair. Allah beri bantuan lewat tacut tadi. Iya nang maangkat ke kubur, maka buat maanu tanah jua. Araian urang-urang lain, inya ngaran handak bauntung tadi. Paham kada? Jelas kah? Paham kada dulu? Nyungut-unggut. Fa innal madad alladhi ma'al khalqi kal ma', bantuan Allah seperti air. Wal ma'u la yajri illa minal mawadi'il munkhafidah dunal aliyah wal mutasawiyah. Banyu itu kada akan turun kecuali dari tempat tinggi ke rendah, dan kada akan turun kepada nang sejajar. Sejajarnya kada mau mengalir, apalagi nang betinggi, pasti nang ke bawah. Wala yaral insan nafsahu kadzalik illa in ahsana dhanna bin nas, dan kada akan manusia kawa maamalakan unda menghina, unda paling rendah, tidak akan bisa kawa mengamalkan selama dia masih menganggap dirinya harat pada urang. Apabila inya menganggap harat urang pada inya, hanyar inya kawa. Nah, supaya urang tu dipadahakan harat, tentunya nang kita pandang ni nang baiknya di awak urang itu, kada mau pang nang jeleknya. Bujur kah? Dalam kitab Nasaihul Ibad, Syekh Nawawi Banten pernah berkata, ujar sidin, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani pernah berkata, "Wahai orang-orang yang ingin basih hatinya, apabila kamu betamu lawan urang tuha, pandanglah urang tuha itu lebih mulia daripada nyawa." Kenapa? Karena urang tuha itu talawas sudah tuhanya, dan inya banyak beibadat. Unda anum, berarti dikit beibadat, tabagus sidin pada unda. Batamu pulang lawan urang nang taanum pada kita, anggaplah urang nang taanum itu bagus baik pada kita. Di mana bagus baiknya? Inya anum sedikit dosa, unda tuha banyak dosa, maka untung inya pada unda. Batamu pulang lawan urang alim, maginnya unda bungul, sidin alim. Taharat sidin pada unda. Batamu pulang lawan urang bungul, bungul banar. Tabagus inya masih, inya menggawi dosa karena bungul, jakanya karena tahu kada harapan menggawi dosa. Inya jadi berdosa tu karena kada tahu, kesian. Ada unda ni tahu ai ngitu dosa tapi ranjah baik. Berarti tabagus inya pada unda. Bahkan betemu orang gila, bagus orang gila pada unda. Di mana bagusnya? Orang gila tu nyata ai kada sing dusaan. Mau betilanjang di pinggir jalan sini nah lewat. Nang mangodak lagi. Nang maupload ke YouTube lagi. Wali kutub sedang berjalan. Wah, wali kutub napa? Anten orang di kamera. Kita kada kawa memuliakan orang kecuali kita menganggap orang tu harat pada kita. Kada kawa. Kenapa jadi kada kawa? Karena kita taitihi jeleknya orang. Saat taitihi jeleknya orang, lalu tahinaakan orang, mbah tahinakan orang, kayapa handak kita tawaduk lawan orang itu? Malah kita sombong dengan orang itu. Malah orang nang disuruh supaya marandah lawan kita, tapaling. Lalu kada mau dapat bersih hati. Paham? Kada kawa kita merasa orang hebat pada kita, kecuali kita meitihi kebaikan orang. Selama kita ketuju meitihi kejelekan orang, kita kada kawa menganggap orang itu hebat pada kita. Bahkan bisa jadi orang itu, ujar kita, lebih hina daripada aku. Aku nang lebih mulia daripada orang itu. Oh, ulun ini jar inya tu minum-minuman, ini itu, datang di mana inya harat pada unda. Unda ni kan kada suah minum. Kita ni kada berhak menilai. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanittaqa. Jangan kau anggap dirimu bersih daripada orang lain. Allah nang lebih tahu siapa nang bujur bertakwa. Kita kira-kira. Mudahan paham. Wa ajma'u ala annahu la yasilu ahadun ila maqami husni dhanni bin nas illa in tahharallahu qalbahu min sairir radha'il. Allah, sepakat ahli tasawuf. Kadada nang berselisih paham. Semua telah memutuskan, la yasilu ahadun illa maqami husni dhanni bin nas. Tidak akan sampai seseorang ila maqami husni dhanni bin nas, kepada maqam menilai orang lebih bagus daripada aku, menilai orang lebih bagus daripada diri. Pokoknya bagus urang, unda nang rigat, kada kawa, kada kawa mendudukakan pandangan, apalagi taitihi urang tu kejahatannya, pasti kita, oh, inya jua nang hina, kanya mau pang unda, inya jua nang nakal, kanya mau pang unda. Malah kaya itu penilaian kita, tidak akan bisa. Kita menganggap orang semua bagus pada kita, kita yang hina. Illa in tahharallahu qalbahu min sairir radha'il, kecuali Allah membantu, telah membersihkan hatinya dari segala kekotoran yang ada di dalam hati. Orang yang hatinya bersih, yang kawa menunjuk. Orang yang hatinya bersih, yang kawa menganggap orang semua baik. Allah yarham almarhum guru ketika wukuf di Padang Arafah. Tegeretek hati, terucap di dalam hati, "Ya Allah, tampaiakan pang di sini wali pian. Tampaiakan ulun wali pian." Ketika wukuf di Padang Arafah, ada ucapan seperti itu. Kada berapa lawas lewat urang Arab, kada urang Banjar, apalagi urang Halabiu, kada, orang Arab. Apa kata-kata yang keluar daripada mulutnya? "Labbaik Allahumma labbaik," semua orang baik-baik. Bisa bahasa Indonesia. Padahal ini orang Arab. "Labbaik Allahumma labbaik," semua orang baik-baik. Allahu Akbar. Hanya orang yang hatinya bersih yang menganggap si anu tu bagus pada unda, si anu tu bagus pada unda. Nang kawa itu hati urang tu dasar Allah telah berasihakan. Biasanya kita kalau itihi jahatnya orang, asa kada rela urang tu bagus pada kita. Bahkan kita menganggap bagus kita pada urang nitu. Tabalik jukung. Kenapa jadi kita menganggap diri kita bagus pada urang? Karena taitihi jelek urang. Nah, gara-gara memandang harat unda padanya, maka kita telah memiliki hati yang kotor. Di mana kekotoran hati kita? Menilai kaya itu tadi pang. Menilai harap unda pada urang, itu pang kotornya hati. Selama kotor itu masih ada, Allah tidak akan beri makom seseorang untuk menilai semua orang bagus. Mudahan Allah beri madat, beri futuh, beri anugerah taufik dan hidayah kepada kita. Allah beri akhlak seperti ini kepada kita semua. Wa dama fi batinihi syai'un min radha'il famin lazimihi ghaliban su'udh dhann bin nas. Bila kita masih kotor, kita masih rigat, gawian kita masih berdosa, biasanya pikiran dan hati kita su'udzan bin nas, menilai orang, nilai nang kada bagus. Contoh, bila kita masih kepal 18, gawian kita hobi kepal 18. Bila malam Jumat imbah pengajian Isya Bilal, tulak kepal 18, maapa? Menabung. Itu sudah kebiasaan yang kita kerjakan, itu kejahatan yang kita lakukan. Kemudian ada orang esok harinya keluar dari pal 18. Keluar. Kita melihat lawan mata inya keluar dari situ. Apa yang kita nilai lawan orang itu, ucapan kita terlalu kasungsungan menilai orang. Napa? Pasti begitu. Bah, pasti. Jadi anu, takuni pang dulu inya. Pasti lah. Bah, umai. Unda ni kada bungul. Tahu unda pasti. Jadi jar nang kawan, hadang dulu. Unda pang nakuninya. Assalamualaikum. Salam. Datang di mana pian? Datang di dalam. Nah, ya kawa. Baapa? Maunjun di sini. Wah, ada harapan maunjun. Maunjun jua sasambilan. Kenapa dia keras menilai orang seperti itu? Karena dia nilai orang dengan dirinya. Karena menilai orang dengan dirinya. Dirinya nang kaya itu, jadi orang dianggapnya kaya dirinya jua. Inilah famin. Famadama fi batinihi syai'un min radha'il famin lazimihi ghaliban su'udh dhann bin nas. Barang siapa masih menggawi dosa, lalu dosa nang inya gawi tadi ada urang lain menggawi, pasti inya sudah menilai jelek lawan urang itu. Kenapa? Ujar inya, unda ni tahu. Oh. Bujur ai tahu, tapi belum tantu. Dasar bujur maunjun sidin. Sidin kita tahu di situ wadah lahong. Sampai kekawanan sidin madai ji sidin wadah lahong lah di situ. Jar sidin ni contoh aja pang lah. Kadada lagi kalo pal 18 tu kadada lagi kalo. Ni contoh, mun tersinggung jua terlalu. Aku gin kada tahu jar sidin wadah maunjun ni aku jar sidin. Tapi madai aku jua bapikir jar sidin, kanapa babinian banyak kaluaran di lolongkang ni. Kukira jar sidin urang kampung situ ai. Senyum-senyum lawan aku. Aku ni dasar baniat mulai rumah nah maunjun papuyu. Maka di situ gudang papuyu. Unjun jar sidin. Maka bila aku dapat jar sidin papuyu di situ kadada nang basalawarnya. Papuyu basalawar. Jadi inya menilai orang jelek qiyasan ala ma indah. Karena dia mengukur orang dengan dirinya. Nah, ini jahatnya. Insya Allah kita sambung pulang Jumahat akan datang. Mudahan hati ini berasih. Wala yaslamul abdu min su'idh dhann bin nas illa bitawadhu. Tidak akan bisa kita menilai orang semua bagus, semua orang baik, semua orang bagus, semua orang baik, tidak akan bisa illa bitawadhu, kecuali kita diberi makom tawadhu. Mudahan minggu akan datang kita bicara tawadhu agar sempurna bab husnudzan billah. dan husnudzan binnas. Sangka baik dengan Allah sudah tuntung, sekarang sangka baik dengan manusia. Menganggap semua bagus, kita nang rigat, dan tidak akan kawa duduk dalam pandangan ini kecuali tawadhu. Nah, untuk tawadhu kaya apa pulang cara-caranya? Mudahan Allah beri taufik dan hidayah. Wallahu a'lam bissawab.